Ramadan kita bersama tenda TV. Ramadan kita sambut gembira, bersuka cita kita bersama. Ramadan kita bersama tenda TV. Ramadan bulan penuh mulia, sebulan penuh kita berpuasa. Aduh, nyamuk masih aja ada yang sama gua. Heran gue. Lihat itu dulu deh. Expirednya aman. Masih lama dah. Lumayan. Nggak usah beli-beli lagi. Ya elah, sepi amat. Penduduknya pada kemana ya? Mana mau lebaran, kagak ada pemasukan. Ya elah. Ya Allah, datangkan pembeli yang duitnya banyak, tapi jangan ada yang ngutang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ucup. Mbak, kopi dong. Kopi. Yang baru, ntar kopi bekas lu kasih. Ini ada kue dulu nih. Sini, bawa kemari. Lu mau kemana, Bang? Tumben amat. Gua pakai sarung, pakai peci segala. Nah iya dong. Gua begini menyambut bulan suci Ramadan. Bentar lagi mau datang bulan yang penuh berkah, bulan mulia. Emang udah punya persiapan apaan, Bang? Persiapan? Lah banyak. Planning gua udah gua catet nih. Dari tahun 2022 sampai tahun 2005 udah gua catet. Nih, gua ngedata semua musola sama masjid yang ada di daerah sini. Oh iya. Oh, 30 musola, 30 masjid. Ini buat buka, ini buat sahur. Tadu. Udah ngomong begitu aja. Udah nyekar belum? Kan mau puasa nih. Kalau masalah nyekar mah jangan ditanya, Mbar. Sebelum orang-orang pada nyekar datang ke kuburan, gua udah di depan gerbang kuburan. Oh iya, ngapain? Kan gua yang dagang kembangnya. Dah, kirain mah. Diarahinnya ono. Bagus banget. Lu mau beli kagak? Murah, air mawar aja murah, cuman 2.000. Sama orang-orang goceng. Ya kan? Ya udah deh, terserah. Mau kopi jadi gak nih? Iya dong. Jangan pakai gula ya. Lu tahu kan gua udah manis. Pret. Ini kalau bulan puasa nggak boleh nih warung lu buka siang-siang. Ngemeng bae lu ah. Aduh. Salah. Jatuh gua. Belum diaduk, kagak ada adukannya. Nih pakai gini aja tuh aduk-aduknya tuh. Makan, Bang. Jorok bener lu. Nah, udah. Pasti mau ngebon kan? Hmm? Awas lu ngebon. Belum juga habis, udah sujon aja lu sama gua. Nggak boleh kayak begitu. Maaf, Bang, biasanya juga lu gitu. Menyambut bulan puasa itu kita harus berbaik sangka. Nggak boleh suujon sama orang. Bukan begitu? Bener ya? Gue sih nggak bakalan kasbon. Terus? Bayarnya entar. Sama aja itu mah. Ntar kalau udah gajian baru gue bayar. Lu tahu kan gue kerjanya apa? Enggak. Lah kan gue bilang tadi dagang kembang. Iya, gue lupa, Bang. Jadi nggak ada gajiannya. Lapar. Pedoyan. Bar, kalau bulan puasa, gua keliling musola pertama itu yang ada dekat sini, musola Al-Ikhlas. Itu biasanya hari pertama kolak pisang. Wih. Wih. Yang kedua Darul Furqon. Biasanya nyiapin es campur Wih. buat bukber. Lah iya bener. Iya kan? Menang banyak. Sahurnya gimana? Kalau sahur sih Alhamdulillah. Gua ke masjid. Kalau buka di musola, kalau sahur di masjid. Kirain gua lu masak gitu. Ya kan hitung-hitung itikaf gitu kayak orang-orang. Iya, Jadi bener, kan bener. Gue bisa sahur gratis juga. Ya namanya gua kagak ada bini. Cari dong makanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Deh. Wih, Mana sehat, Bang Ucup? Dari mana ini? Alhamdulillah. Buset deh. Lagi keliling aja. Itu kumis makin panjang aja. Kagak mampu kebeli gunting. Udah kayak pagar keraton. Ini abis dari mana nih? Biasa keliling-keliling. Keliling. Ih, lah ini Ngapain? udah berapa ngopi aja. Enak nih kopinya. Buset. Enak, Bang, ini kopi. Enak. Itu jari bekas apaan? Agak tadi cuman bersihin ini doang tadi sampah. Enak, Bang, kopinya. Bersihin sampah. Mm-mm. Ngaduk kopi gini, megangnya begini. Terus diminum, diuyup. Ih, saya nyobain enak nggak ngopinya gitu. Namanya juga Hansip, Bang, tukang ngopi, jajal kopi. Jajal kopi. Iya. Iya. Nih, Pok, kira-kira ada kopi lagi? Ada apa emangnya? Ah, saya mau nyobain aja. Hah? Enak, Bang. Enak. Eh, bayar lu. Kira-kira nih rapi banget mau kemana tumben? Nih, Makan mulu udah kurus juga. Gue makan biar kurus. Kalau gue gemuk nggak terkenal. Nih, lu tahu nggak? Bentar lagi kita mau menyambut bulan suci Ramadan. Lah, gue tahu itu mah udah ada di almenak. Bulan puasa. Iya, udah ada di almenak. Emang lu diajakin? Lah, siapa yang ngajakin? Itu udah ada. Kapan? Besok kan? Besok. Besok lusa. Besok. Nah, menyambut bulan Ramadan, lu persiapannya apa? Persiapan gue mah ya banyak sih belum, men ada. Cuman yang belum nih gue nih, atu nih, Apa tuh? Kembang. Gue belum beli kembang. Buat nyekar. Iya, gue mau nyekar ke makam orang tua. Pas banget. Lu mau nyekar kapan? Lu besok. Besok. Kalau gue sebelum orang-orang nyekar, gue udah di depan gerbang kuburan. Dan lu ngapain di situ? Mau nyekar juga? Enggak, gue kan yang dagang kembangnya. Sama gede. Pas banget kan, lu mau beli kan? Cakep. Sama gue murah. Udah duit sekantong. Sekantong 30.000. Lah, daripada metik sendiri, ntar lu diantuk tawon. Bagaimana? 2.000, 2.000. Lah, orang 30.000 nawarnya 2.000. Wah, ngomong-ngomong nyekar dia. Gue ingat waktu itu deh. Tahun lalu gue nyekar. Jas. Gue sampai pangling tuh sama makam orang tua. Emang hilang namanya? Bukan hilang. Gue lagi duduk. Gue lagi doain. Gue lagi doa. Di belakang gue lagi nungguin. Gue lagi doa, di belakang lagi nungguin nih orang nih. Nungguin lu? Iya. Gue kata lagi doa nih orang siap ngapain ya? Lu Giliran diomelin, nggak boleh. Bukan kagak boleh. Gue lagi doa, udah kelar gue kata amin, ditepak. "Bang, ini dari keluarga mana?" katanya. Nah lu, gua salah makam coba. Makam orang. Makam orang. Ah, tapi nggak apa-apa. Namanya mendoakan kan siapa aja juga nggak apa-apa. Yang penting baik. Tapi ngomong-ngomong, kalau makamnya nyak lu di mana emang? Makam nyak gua mah di daerah Ciracas. Lu nyekarnya kemana? Ciracas. Cuman gua adanya di lain blok. Kalau yang ini blok barat, ini lu blok Taman Mini. Heeh. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Kagak ada yang mau beli ini apa? Ngoceh aja lu pada berdua. Gua minta kacang. Tuh, habisin tuh. Gua minta kacang lu, Pok. Tapi jangan ngutang ya. Elah, biasa kalau saya mah. Orang dagang maksa. Mau Biar laris. pengen kaya kali. Kagak mau lebaran. Buset. Ini ambar ini. Aduh, Songong banget lu, kirain gua siapa? Ini ambar. Ada Gua kira termos ada dua. Eh, Cuk. Sakit gua. Nip. Orang gede. Masih baju begitu aja nih, kagak ganti-ganti. Gua keamanan. Padahal udah bebas. Ada dia. Tadi ini. Bar. Lah, orang jualan begitu. Ini ada apa ini? Kagak ada apa-apaan. Kok saya kagak diundang? Udah, Dulu duduk. udah tutup warung, udah tutup. Eh, lo tau nggak gue bawa gitar Kagak tahu mau ngapain? sumpah. Nyanyi dong. Mau ngaji. Hah? Malam ini. Gua request lagu dong. Eh, lo mau nyanyi lagu apa? Beranak dalam kubur. Gua ngerti. Eh, gua mah lagu apa aja bisa. Mau rock, Nih, jazz. nih. Gua kasih kacang itu yang gratis kan. Tuh. Ini kacang lumbar. Busuk. Nih, Gua ngeliatin. Pantesan ada bau orang sangit. warung. ngapa? Barcode masih nempel. Ini dikata Gua orang. kata norak lu. Copotin, ambar, copot. Jangan, biar gua kata tahu. orang ada gua. Endorse. Mana ada? Nih, gue bisa lagu apa aja. Mau dangdut, rock, jazz, pop, celana panjang, celana pendek. Tos hutang. Lu mau jualan apa menyanyi? Segala rock, karena panjang. Rock ambar. Dari pasar. Emang lu bisa main gitar? Wah, gue mah jangan kan main gitar. Gua mau main drum gue bisa. Bisa. Main suling gue bisa. Kemarin gue diundang di Taman Mini, Main gitar? Main becekan. Gua kata mau konser. Dia kata main becekan. Konser. Lu main gitar, Ambar yang nyanyi. Cakep. Ember. Wow. Ember. Ini ulet keket. Lu mau nyanyi apa, Mbak? Nih, tampang-tampang kayak lu bagusnya lagu ini, Mbak. Lagu Gugur Bunga. Iya. Lelah gugur. Dia kan juara satu. Iya. Juara satu dia. Lah, mukanya aja kayak boneka. Lomba nyanyi. Lomba nyanyi dia. Lomba nyanyi. Iya. Tapi pesertanya yang lain anak PAUD. Nyanyinya lagu inian ya. Naik-naik ke puncak gunung ya. Gang Dewa Idol. Gua mau kontrol dulu ya. Hah? Mau keliling. Eh, jangan jorok lah lu. Kontrol. Oh, iya. Ya. Ya dah. Ambil apa lu? Catet dulu, catet. Biasa. Lah, ini catatannya Ucup. Iya ini. Biasa catet. Kan aja ya request. Kopi. Eh, ini romannya lu dari tadi lagi ngomongin apa sih? Kayaknya seru banget ini pada berdua. Si Ambar nanya, tumbenan Bang Ucup pakai sarung sama peci, emang mau kemana? Gue bilang gue mau menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Oh iya, dikit lagi puasa ya. Puasa dong. Lu kan mau sholat Jumat lu, Cup. Gue kemarin mau sholat Jumat diomelin. Emang apa? Orang masih hari Kamis. Dah, gua kalau sholat Jumat dari hari Senin udah persiapan. Persiapan lu menyambut bulan Ramadan apa? Wah, gua udah nyuci piring. Semua alat-alat masak gua keluarin semua. Buat masak? Ya buat masak, maksud buat nimba. Jualan warteg dia. Warteg jualan. Iya. Buat persiapan. Lu, no, gue bikinin kopi apa, Bar? Ini kopi bekas ini. Bar. Tau nggak fakta nih? Bekas air hujan tau. Sumpah dah, nggak bohong tadi di situ. Bar, lu lihat tadi di sono. No, di sono ada pembeli nyolong kacang lu tuh. No, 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 no. No. Hitung. No. Hitung. Hmm. Nah, gitu dong. Jadi begini, Bang. Besok bagaimana? Itu gimana rencananya kita kalau di masjid? Ada buka bersama nggak warga nih? Ya pasti. Ini gue udah data. Jadi gue selama Ramadan ini, tadi gue katakan sama Ambar, gue udah data dari tahun 2022 sampai 2005. Gara-gara tadi. Semua musola masjid yang ada di daerah sini gue data. Musola ada 30, masjid ada 30. Musola buat buka takjil. Mau nyumbang ini ceritanya ya, dia di data. Emang Ucup mah baik banget, Bar, dia. Kalau kemarin ojek lewat di ini dikasih duit sama dia. Iya, orang gua habis numpang. Nih, Dia mah siapa apa dikasih duit. Oh iya bener. Oh, kucing nih lagi lapar, dikasih duit. Mati tuh kucing. Orang kagak makan ikan. Iya. Nih, Apaan sih, Bang? Nulisin? Ini Itu. Ini no, gua ngedata musola, ini masjid. Musola ada 30, ini masjid ada 30. Ini gua data buat bulan puasa. Oh nyumbang, gua ilah baik banget dia nih, kayak dia nih. Biar kata nganggur, biar kata miskin, nyumbang yang penting ya, Bang, ya. Wah, gua. Nggak salah, bener. Aku cuma udah pakai nggak percuma udah pakai peci. Kayak dia nih. Emang lo deketin termos mulu. Hah. Ya, Bukan mau nyumbang. Gua mau numpang buka puasa nung. Sambil gede. Yang tawa lo. Mengenak. Udah puji-puji, pantat gue sampai megar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan Abdul. Ya Ucup, Dari mana ini? Ya Nunung. Ya, Wan. Ya Allah, jelek amat. Masya Allah. Waduh, ya di sembako nih. Abang habis muter-muter. Iya. Bus, kayak kemidi. Iya, anak-anak orang kaya. Orang kaya biasanya bagi-bagi duit. Tenang. Ana banyak fulus. Entar lu sebelum ngeluarin duit, Bar, bikinin kita kan kalau bikin kopi pakai air panas, kasih air ketuban, Bar. Biar lak-lakannya lempeng. Ya Allah. Kasih. Lah, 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 lah. Lah, apaan lah? Lah, lah, depu. Lah debu. Ya Allah, Masya Allah. Abang, Bang Wan Abdul orang Arab ya? Ana alhamdulillah, ana asal dari Turki. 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 Iya. Tapi mukanya muka jonggol kayaknya. Ana waktu lahir, ini nggak sengaja entah lewat. Ah. Begitu umi ana lahir, Oh. keinjek di kan. Masa lo. Injek dempak jadinya. Beda. Jangan ngomongin ana. Ana biar kata begini orang kaya. Orang kaya. Coba dites kalau emang orang Arab. Bahasa Arabnya burung. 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 Ta'irun. Ya, iya bener ya, orang Arab. Ana Arab. Kalau bahasa Arabnya burung terbang tinggi kagak balik lagi. Burung terbang tinggi. Ta'irun lama ta'turun. Allah. Ini Ana orang Arab. Kalau bahasa Arabnya burung terbang tinggi kagak balik lagi ketabrak kereta. Panjang amat. Ayo. Masya Allah. Ta'irun lama ta'turun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana Orang Arab ini, Bang. Tanya. Orang Arab. Asli asli. Bang, orang Arab. Orang Arab. Ana kemari mau nanya. Boleh? Boleh. Kan kalau adat istiadat orang sini nih, ana lama-lama pegel nih. Emang apa? Ngomong bahasa Arab pegel juga. Masya Allah. Banyak Ini gara-gara ini nih. Oh, gara-gara gitu. Oh, gara-gara sorban. Gara-gara sorban. Kecekek. Oh, Jadi kecekek. beda ngomongnya. Ya, Cek, asli. cek. Nah, Asli nih. Lah, asli. Asli aneh nih sekarang ya. Iya. Iya mana sih? Ana pakai Tadi pakai. Ana Turki. Oh, barang gini ya. Coba, Bang, saya pinjam. Coba, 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 coba. Mau cobain? Coba, coba, Nah, coba. Ali bisa berubah gitu, coba. Coba ngomong. Assalamualaikum. Wah, iya bener ini masalahnya ya. Ini, Bang. Wah, Iya. coba ini. Bapak dua, ibu dua. Ah, apa begitu? Hah? Nih, coba. Disambungin bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, Kenapa bapak gitu. dua, ibu dua? Itu baca di teksnya begitu. Lu ah. Nih. Eh, lu ngapain di situ? Orang Arab doyan makaroni. Nah, ini. Basreng. Mata ngantuk. Tanggepin lah ini gua lagi ngelawak ini. Tanggepin. Ada orang. Awamat. Iya, bener kan? Iya. Gara-gara ini. Gara-gara Nih, itu. Gara-gara ini. Suaranya berubah. Berubah ya. Ini ngomong-ngomong ini mah. Ngomongin apaan ngumpul di mari? Nih, dia udah ngedata masjid, musola. Saya kata mau nyumbang. Ajib. Bukan nyumbang, kagak taunya dia mau numpang buka sama sahur. Nah, kagak jadi ajib. Nah, dibalikin lagi dong, Bang. Dibalikin lagi ya. Ya namanya Aji. Ini Pak Haji nih. Nih kopi buat siapa? Nih. Ambar. Tuh. Ini. Gua kasih tahu. Lu ngalangin kamera. Kan ngomongnya Eh, gua kasih tahu. Tadi dia kenalin orang Arab. Kenapa haji? Beda. Arab sama haji. Gua colok pala lu. Nih, Kasih tahu dulu. Kagak semengga. Ulang, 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 Sampah ulang, sih. ulang. Ulang, ulang. Ulang. Hah? Jadi ngulang sendiri. Ada aja. Iya, ulang. Ulang. Dan terserah dia warung-warung dia ya. Ini makanan terus- apa ini, Bang? Ini kalau di Indonesia namanya bakso goreng. Ana nggak doyan, enak belum pakai. Kenapa dilepas? Nih, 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 Malum, nih, nih, udah umur tua. 26 gua nih. Tuh. Ini buat saya nih. Ya, tuh. Anjir. Diminum, Wan. Aneh uyup. Ya, ini. Aja jangan Wan. gue. Wan kan belum pakai ini. Masya Allah, ana lupa. Tapi lo Ana kan- lupa, Masya Allah. Turki ana balik lagi. Masya Allah. Iya. Ana mau tanya. Ana datang kemari jauh-jauh dari Turki nih. Ana pengen nanya sama Ya Ucup. Iya saya. Muka antum ganteng bener. Ya Nonong. Masya Allah. Ano? Jelek pisan. Ini yang namanya kue paling gede, Kue apa, Bang? Biskuit. Tawa lah. Biskuit. Iya. Ini kue paling pedes. Apa namanya, Wan? Bakso. Nah, ini orang Nah. Jawa. Nih Wan kesini mau nyuruh apa? Mau dalam rangka apa? Begini ya Ucup. Ana jauh-jauh dari Turki. Iya. Ana kemari tujuannya nyari orang-orang miskin. Orang miskin. Iya, ana orang kaya. Wan, Orang miskin. antum kalau misalnya kemarin nyari orang miskin, kagak usah dicari. Dua langkah miskin, dua langkah miskin, dua langkah miskin. Dari ujung ke ujung di kampung miskin semua. Di sini banyak. Oh, gue termasuk. Ya Saya miskin, salam. Wan. Kan saya robek nih. Ini Tuh. Coba. Ini ngapa kalau miskin pada ngaku? Ini robek dia. Ana sendiri juga sebenarnya miskin. Dah, lu ngapa ngaku-ngaku? Ana nyari orang miskin, ana mau zakat. Oh iya, Jack. Jaka. Nah, ana minta tugasin antum nih. Kira-kira antum bisa gak buat amanah nih? Ngedata warga miskin. Orang-orang miskin. Saya data nih. Bisa? Bisa. Alhamdulillah. Yang penting Ya Allah, mudah-mudahan fulus. kebagian. Tenang aja. Masalah bil fulus sama ana lancar. Iya. Ya, antum nggak usah takut nggak kebagian, pasti kehabisan. Nggak kebagian dong. Ya kan kebagian juga antum. Saya data nih sekarang nih. Ya, ana tugasin antum nih. Amanah ya. Iya, Wan. Cari yang miskin. Iya. Ya. Yang kayak saya. Bu, mampir. Iya. Mau mana? Nyari orang miskin. Oh iya, ana hilang. Padahal. Ya. Assalamualaikum. Salam. Wan, Iya, nah. antum beneran percaya sama dia? Insya Allah. Apalagi nih bulan mau bulan Ramadan, bulan suci. Jadi kita nggak boleh suudzon sama. Kemarin ada anuan Raja Minyak dari Medan minta data orang miskin. Namanya dari ujung ke ujung Ucup semua. Itu yang miskin. Ucup semua. Iya. Merabal berarti. Ya. Merabal ya. Bahlul. Begitu emang dia. Ucup, ucup, ucup. Satu ucup, dua ucup, tiga ucup. Iya. Kalau ucupnya banyak, cup, cup, cup. Masya Allah. Bisa aja. Wah, ini isinya apa nih? Ini Anda bawa fulus. Fulus. Anda mau bagi-bagi sama orang-orang miskin. Oh iya. Bar, nih mau dibagi-bagi duit. Lu beli krim-krim itu, krim apa? Krim muka. Dulu, Anda nggak ngasih dia. Lah emang apa? Dia orang kaya. Kok kaya? Itu Oh iya. dia punya dagangan. Betul. Dia punya usaha. Betul. Anda nyari orang miskin yang nyender aja susah. Wah, itu saya itu. Ada. Ada. Saya bangunnya susah. Aduh, mana kudu cepet dulu. Ini bukan bangun susah. Antum punya badan besar. Bengkak ya. Iya, kayak gajah. Iya. Masya Allah. Dia ngomong begitu gue yang pegel leher gue. Anda juga sebenarnya pegel ini. Masya Allah. Ini, Anda buka dulu dah nih. Iya, nggak Masya apa-apa. Allah. Kita mau santai aja Wan di sini mah. Orang kate. Pendek dong. Iya ya, Orang orang kate pendek. Iya. Lah kalau orang Google. Itu bantet. Ini bang, ini. Ini saya bawa duit. Saya mau bagi-bagi mau orang miskin ini. Ya, iya, udah langsung aja bagi sini banyak orang miskin kagak usah didata sebenarnya mah. Oh, bang. Ini kira-kira Assalamualaikum. Salam. Jangan kemarin. Kenapa, Bang? Ya, kan gua kata Sian juga apa. amat. Ini baru Assalamualaikum. Romanya kita ini ya, kalau misalnya punya duit mah pastinya belanja gitu ya. Assalamualaikum. Saya maunya, saya lagi belajar sedekah, Bang. Iya, emang harus begitu. Kalau kita punya duit tuh harus disedekahin. Iya. Kagak boleh di Assalamualaikum. simpan. Jangan gua racunin atuh. Itu obat beneran. Lu ngapain masukin ke kopi? Mati gua. Kok Ya, Bang. kita kopi. Minta. Ini duit saya masukin dulu aja. Kebetulan ini masukin. Gelasnya habis, Dia Bang. bukannya miskin, rampok. Ada yang saya bisa dibantu, Bang? Sini. Kebetulan, Ah, ya. kebetulan dia lagi nyari orang susah kayak lu. Sini dah, duduk. Sini dah. Itu dia lagi nyari orang susah. Jaki, sini duduk. Tuh, dia lagi nyari orang susah. Dia orang miskin. Hah? Bukannya miskin lagi dia mau Nah, itu girang amat. Sakit. Dibang gitar doang. Ada apa ini? Gua kagak nyari yang pura-pura. Mana? Yang miskin bener. Udah asli nih, Bang. Datang-datang girang banget dari sono. Gua di sini ngeliatnya enak banget, kesor kagak enak banget loh. Lah, lu ngapa ke bawah? Nah, buset dikangkangin. Lu ngeliat lubang semut lu. Bang Gonggo. Jadi gitu, Bang. Saya dengar-dengar Wan Abud, Wan Wan Abdul. Abdul. Wan Abdul. Wan Abdul nyari orang susah ya? Iya. Iya, kebetulan saya orang susahnya. Lu juga. Iya. Ini orang susah. Iya, saya mah susah. Nih, saya tahu apaan. Kayak begini orang susah. Emang apa? Loh, gemuk amat orang susah. Iya, mana gede banget itu. Itu ototnya maksudnya. Ah, saya mah gak percaya kayak begini orang susah ini ah. Iya. Saya susah, Wan Abdul. Kalau lu susah, coba lu minum. Ini saya bawa iya, broma. Jangan ngomong dulu, coba lu minum kalau lu emang susah. Itu bekas obat tadi. Obat tadi. Justru itu kenapa saya bawa proma, saya bawa minta kopi, Wan. Saking lapernya, proma buat ganjel perut, kopi buat naon aus. Tuh, saking susahnya Wan saya Wan. Beneran, nggak percaya lo. Itu tadi lu diceburin obat. Apa-apa. Ya Allah. Demi konten mati lu ntar. Cepetan apa bar kopi bar yang beneran. Agak ada tuh ada yang panas aja Jadi tuh. susah ngomong ini. Tuh, Kenapa emang? minum obat. Itu kopi udah cemplungin kan itu. Cemplungin obat, minum aja. Ya namanya orang susah Wan. Iya, susah. Jadi taruh sini. Tolong dibantu ngapa? Bahaya. Gue minum lagi. Gini Bang, namanya Bang siapa ya? Jaki Wan Abdul. Oh, Bang Jaki. Mau dibantu saya. Tenang aja masalah bantuan. Saya disuruh tenang. Tenang aja. Tenang aja. Kalau masalah bantuan manajernya. Nah, Ya. ini saya percaya dia nih. Oh, lu manajernya? Iya. Sekarang lu mau dibantu apa? Ya saya mah mau dibantu apa aja, mobil punya, motor punya, TV punya, rumah punya. Kagak usah dibantu, lu mah orang kaya namanya. Lah kan saya minta dibantu, bantu mobil, bantu motor, bantu rumah, bantu TV. Lu Nah. ngelunjak, Ki. Lah kagak, saya mah kagak ngelunjak, hitung-hitung kalau mau bagi rezeki jangan tanggung-tanggung dong. Ya lu doang kebagiannya. Lah. Syaratnya satu. Satu, Lu harus bisa bahasa Inggris. bahasa Inggris. Iya. Karena lu Jago banget ya. Jago ya. panjang amat tawa lu. Bahasa Inggris. Iya. Jago ya dia. Ah, saya makin ragu aja mas orang susah bilangnya bener-bener begini. ah. Pokoknya urusannya saya. Kalau bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ceritanya gua jadi inian guide, tour guide. Oh, lu jadi guide. Ya, lu jadi tamu orang Inggris. Turis. Gaet yang kata kunci kecemplung di Solo kan gitu gaet. Itu sengget. Lain lagi. Itu beda. Nih, ya. Ah. Hi my friend. Halo. You speaking English? Yes. Kemiri. Mecin. Lah itu bahasa Inggris mana itu? Duh, kagak bisa, udah gagal. Lah, lu bagaimana? Lah salah. Nih, Nah, tanya saya. coba, nih. Bahasa Inggris. Hi my friend. Yes. You speaking English? Yes. Come here. Yes. Oh, gitu bahasa Inggris. Perasaan tadi lu nggak ngomong ke Emir dia. Lah, lu dengerin makanya. Coba dan ulang. Coba. Nah, coba pasang kuping. Hi my friend. Halo. You speak English? Yes. You Hawaii? Ancol. Kacol. Orang ngomongin kabar hancol. Lu nya aja nulung. Nih. Hi my friend. Hi. You speaking English? Yes. How are you? Bukan how you Hawaii. Lah, lu gimana? Emang ini beneran pinter bahasa Inggris? Lah, saya mah pinter. Kasih tahu, Bang. Kalau bahasa Inggrisnya jam 1. Jam 1. Bego beneran. Tuh. 1 o'clock. 1 o'clock. 1 o'clock. Bego beneran ini mah. Bego. Iya. 1 o'clock. 1 o'clock. Jam 2. 2 o'clock. Jam jatuh rusak. Nah, lu. Tuh kan hancur. Bukan itu. Jam 1 1 o'clock. 1 o'clock. Oh. Jam 2 2 o'clock. 2 o'clock. Jam rusak. Oklak oklak oklak. Tuh, jam rusak. Ngaku bisa bahasa Inggris. Masih kalah. Orang Inggris apa orang India ya? Udah, kagak kagak. Iya. Kagak bisa. Izinkan saya Oke, kenapa? bernyanyi. Wah, bisa nyanyi. Mau ngerayu gue ya? Najis. Najis. Enak banget najis. Najis. Bang, saya mau dengerin lagu, Bang. Ayo, lu request lagu. Request ini, Bang. Apa? Raja ketemu Meratu. Band Jadinya, Raja, band Ratu. Pegang dulu, coba pegang, pegang. Jadi abang mah kecil. Iya. Coba ke saya. Iya. Gede. Emang bengkak gua. Eh, ininya bukan berubah. Bukan. Coba dah nyanyi. Udah lama kita kagak nyanyi. Wan Abdul bisa nyanyi. Tenang aja. Tenang, suruh dengerin. Pakai, pakai. Tahu Rhoma Irama? Tahu? Murid Bisa. Penyanyi dangdut. Nenek-nenek ompong bangun sahur juga tahu. Saya ngasih tahu. Oke lah kalau begitu. Gini. Abang main gitar. Saya yang nyanyi. Iya. Lu main becekan. Biar pakai ini. Oh iya benar-benar. Biar ke orang Turki. Saya main gendang. Iya benar. Lu nung main gitar. Main gitar. Wan Abud nyanyi. Dari A. Abdul. Dari A. Iya. Tadi dulu. Ini gitar Inggris. Bukan gitar Arab, nggak ada alif ini. Ini kuncinya A, B, C, bukan alif, Pak. Itu emang logatnya dia. A. Itu bahasa ana. Lughatun Arabiyah. Aduh, dipakai lagi tuh sorban. Lugatul Arabiyah. Nong, paham nong. A. Jenderal. Wan Abud. Ya. Wan Abud lagi gua. Wan Abdul. Wan Abdul. Wan Abdul mah kagak bagus diiringin sama beginian ya. Kalau Kudunya. nyanyi, diiringin sama tahlil dan tahmid. Ya Allah. Ana belum mamanfus. Ntar, Wan Abdul, saya ambilin itu aja. Apa seperangkat alat Salat. Buset, mau kawin lo. Ini apa namanya marawis ya? Saya ambil marawis dulu. Yang dipukul-pukul. Yang di empos-empos. Ya Allah. Yang ditendang-tendang Tenang dulu ya. Ya. Ente rakus amat. Kopi di bawah, biskuit di bawah. Masya Allah. Emang rezeki kayaknya bisa ini. Wan Abdul. Iya, Bang Saya Jaki. memang orang susah. Makan kalau ketemu syukur, enggak ya disyukurin. Ente nggak ngomong ente orang susah, ana udah paham. Alhamdulillah. Muka antum kusut. Ini bukan muka tampang kusut Wan Abdul. Ini Apa? tampang-tampang muka prestasi. Prestasi miskin. Wan Masya Allah. Abdul, pakai diperjelas tuh kol-kolannya. Gini orang miskin. Alhamdulillah. Ana datang kemari mau bagi-bagi zakat. Alhamdulillah, semoga panjang umur Bang Amin. Abdul. Semoga banyak istri. Istri atuh cukup. Takut ya. Kalau nambah anak habis. Masya Allah. Kalau saya emang nggak takut Wan Abdul nambah lagi nggak takut. Wah, Baik. air gua ketinggalan. Ini yang apa tadi? Handphone, handphone. Handphone gua mana? Ana nggak lihat handphone. Handphone. Di mana ada hujan? Masya Allah. Emang apa, Wan? Ada hujan. Emang apa? Perasaan udah minum lalu. Nggak perlu tega banget sih, Dong. Orang masuk angin. Ya Allah panas ini panas. Handphone. Ini kayak temen gue nih dong. Besoknya mati. Kalau udah disembur gini besoknya mati dong. Tadi handphone gua kagak ada. Ana nggak lihat. Alah, nggak ada. Duduk, duduk, duduk. Orang miskin mandi hujan. Bukan Ana mati bagi- hujan, Pak Abdul. Kenapa? Emang Nunung masih sialan. Oh itu, Nunung. Iya, Kenapa Nunung? jahilnya kebangetan. Bagus. Emaknya aja dijailin. Tahu lahirnya dia, tahu. Ana nggak tahu. Tahunya lahirnya dia. Kasih tahu Ana. Emaknya belum brojol udah ditendang sama emaknya. Keluar, keluar, keluar. Begitu. Dipaksa. Dipaksa sama dia. Itu anak kurang ajar. Anak jolim. Kita doain Semoga dapat mampus. kuburannya sempit. Gue bawa ember nih, gue bawa ember nih. Gue bawa ember tadi mana ya ember ya? Enggak dong, udah dong. Dia datang lagi. Udah dong, gue tobat dong. Ente orang miskin. Orang miskin waktu. Ana orang kaya. Iya. Yang tadi orang PA itu. Iya, emang itu orang gila. Ana mau bagi duit. Alhamdulillah. Ana mau bagi fulus. Alhamdulillah ya Allah. Girang, girang, jangan nangis. Girang, girang, jangan nangis. Alhamdulillah. Ana mau bagi duit. Jangan nangis. Girang. Perasaan girang barusan saya. Ah, itu muka girang. Girang ini. Ana nggak bisa bedain muka orang miskin. Susah. Buset. Masya Allah. Sombong amat ini, Bar. Lu jangan tahu aja, Bar. Ente tahu apa nih? Fulus. Duit. Duit. Tahu ini apa? Duit. Fulus. Hah? Salah mulu, Bar. Money, money. Orang miskin nggak tahu fulus. Ya. Tahu taunya apa? Duit. Uang. Wah. Mau? Mau? Pegang. Alhamdulillah. Ana mau tanya dulu. Ah, Dulu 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 dulu. dulu. Ada apa lagi nih? Lu jangan begitu, Ki. Ngapa sih, Nip? Lu kemana aja lu pinta. Lu diem aja. Gini gini gini. Gini Wabdul. Kenapa kenapa? Gini nih. Ini orang miskin emang bener. Iya, dia miskin. Ah, ini banyak orang-orang pada ngasih ke dia nih. Bukan buat makan. Terus buat apa buat dia? Dia buat judi. Masya Allah. Nip, Makanya Wan Abdul, ini saya bilangin dulu nih. ini fitnah. Ini biar berkah nih. Dulu, Ana satu-satu dengerin. Ana kalau dengerin berdua udah kayak di pasar. Ini bocah ngapa lagi sih? Nyamuk, banyak banget. Lah kebangetan nyamuk lu. Ana kalau ketemu orang-orang kismin kayak begini rupanya ya. Saya orang miskin. Saya orang miskin. Nggak usah cerita, Ana udah paham. Ya alhamdulillah. Wajah antum itu hancur. Cuman jangan dulu. Ya, kenapa Bang Sanip? Ini Bang Sanip, Iya. bukan Bang Hansip, bukan? Ansip Sanip. Oh, Ansip Sanip. Aduh, Wan Abdul. Eh, itu bukan Ana. Jangan dipakai. Anak ngikut. Saya ngikut jadinya. Kemana jangan dulu dikit. Nah, Ana ambil. Nih, Ceritain, ceritain. jadi gini. Dia nih udah kemana-mana nih. Orang udah kasihan banget sama dia. Iya. Yang mukanya nih kayak keranjang cuek. Buset. Ini muka keranjang cuy. Udah kayak topok kompor. Lecek. Lecek demak bau. Bau minyak. Ini duit yang udah orang-orang kasih nih, kasihan buat makan. Naam. Tapi tujuannya bukan ke sono. Buat apa? Dia buat mabuk-mabukan. Dia buat judi. Wah. Makanya ntar dulu. Ente Fitnah lu, bener. Nip. Bukan fitnah, itu Ini fitnah. kenyataan. Bedul, Wan Abdul. Wan Abdul, Baik, baik. ayo udah data semua nih orang miskin di daerah sini. Ada. Ada. Banyak. Kok ini Jaki udah nyampe duluan? Iya, orang miskin. Wan, Nah, dia nah. ini emang miskin, Wan. Tapi kalau dapat duit, duitnya bukan buat makan. Buat main judi. Tuh, percaya nggak, Wan? Bohong itu. Lihat aja mukanya kayak kartu tuh. Buset. Bohong. Ana baru pengen kasih. Ternyata Allah kasihkan hidayah buat Ana. Allah ngasih ilmu buat Ana. Ada yang jujur sama Ana ngomong. Ente dengerin Ana kalau Ana ngomong. Nyari apaan sih? Apa lagi tuh pengen main tiket film? Itu makhluk Allah. Oh, ini Namanya- makhluk apa? Nama- Makhluk gaib. Antum jangan ambil lugat Ana. Ana jadi minder. Ana jadi kebiasaan. Ana tadi mau kasih. Ente diam. Ana orang kaya mau ngomong. Ya, Ente pernah megang duit segini? belum. Jangan. Lah, Pingsan. Antum udah bahlul sama Ana, antum udah bohong sama Ana. Itu sebuah fitnah, Wan antum, Abdul. Antum orang miskin. Wan, Baik. berarti jatahnya buat saya ya. Masalah jatah tenang aja. Ini zakat buat orang-orang miskin di sini. Mohon maaf. Mohon maaf. Ana batal. Ramadan kita bersama. Sama.